إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Hadirin jamaah kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu taala ngeriwayatang dalam kitabnya Al-Muwatta dengan Yahya ibn Sa'id Al-Ansari rahimahullah, Muhammad ibn Abi Bakar As-Siddiq. Salah sopoq ulama beleq leq zamanne. Ie tejulukin isiq ulama te Al-Fuqahaul Asyrah, ahli fikih atau ulama yang jumlahnya 10. Salah satunya adalah Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar, yakni papuq dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Ia bercerita dalam riwayat niki, riwayat Imam Malik niki, "Halakat imra'atun li." Seninaq tiang ninggal dunia. Ini kata Al-Qasim ibn Muhammad. "Fa atani Muhammad ibn Ka'ab Al-Qurazi yu'azzini biha." Maka datang sopoq ulama si lain. Laguq tebandingang isiq Al-Qasim ibn Muhammad, Al-Qasim ibn Muhammad lebih alim dari Muhammad ibn Ka'ab. Kata Al-Qasim, datang takziah, ini, datang takziah karena kematian istri tiang, Muhammad ibn Ka'ab Al-Qurazi namanya. Niki juga ulama di zamannya. Faqala, kemudian di antara nasihat Muhammad ibn Ka'ab Al-Qurazi tipaq Al-Qasim ibn Muhammad, "Innahu kana fi Bani Israil rajulun faqihun alimun abidun mujtahidun." Leq zaman Bani Israil, araq sopoq dengan mame, ie alim, ahli agama, kemudian ahli ibadah endah, mujtahid, rajin ibadah dengan niki. Wa kanat lahu imra'atun. Dengan niki, dengan kalangan Bani Israil niki, ie bedoe seninaq. Wa kana biha mu'jiban wa laha muhibban, famatat. Luar biasa beleq angen leq senine dengan niki, Bani Israil niki. Kangen gati senine. Nah, kemudian Allah takdirkan seninaqne niki ninggal dunia. Fawajada 'alaiha wajdan syadidan wa laqiya 'alaiha asafa. Karena ie sangat luar biasa angen leq senine, cintane leq senine, maka ketika senine ninggal dunia, luar biasa sedihnya. Luar biasa susahne. Hatta khala fi baitin wa ghallaqa ala nafsihi wahtajaba minan nas. Saking sedihne luar biasa, jemaah rahmati Allah, dengan niki ketika ninggal seninaqne maka ngerep leq bale. Ngunci lawang, ndeqne mele-mele bedait kance dengan, ndeqne mele sugul luar lengan balene. Ngerep wah leq bale. Falam yakun yadkhulu alaihi ahadun. Akhirne ndaraq dengan bedait kance ie semenjak neninggal seninaqne. Wa inna imra'atan sami'at bihi faja'athu. Nah, tesebutang bahwasanya araq sopoq dengan nine, dengan nine lain, ie denger tentang cerita dengan niki. Dengan si ngerep ndeqne mele sugul luar setelah neninggal dunia seninaqne. Dengerne cerite siq dengan nine niki. Maka datenglah dengan nine niki tipaq bale dengan si ngerep niki. فقالت: إن لي إليه حاجة، إن لي إليه حاجة أستفتيه فيها. Ketika ne dateng dengan nine niki, ie beralasan, ne mele ne bedait kance dengan si ngerep niki. Sesungguhne tiang niki bedoe hajat, araq tiang gen ketoanang, araq tiang tunas penjelasan leq ie. Badaq ie tiang melen tiang bedait. ليس يجزيني فيها إلا مشافهته. Harus tiang bedait, karena ndeqne bau ne sampe-sampeang siq dengan niki. Harus tiang langsung ngeraos kance ie beketoan. Harus, ini kata perempuan ini. فذهب الناس ولزمت بابه. Dengan si lain bue nyedi, bue uleq, karena ndeqne mele sugul-sugul dengan niki. Laguq dengan nine niki je tetep ie ngulu nganti leq julun lawang balene. وقالت: ما لي منه بد. Dengan nine niki ya bersikeras. Dia berkata, harus tiang bedait kance ie. Harus tiang sampeang masalah niki langsung. Ndeqne bau ngadu wakil-wakil, perantara. فقال له قائل: إنها هنا امرأة أرادت أن تستفتيك، وقالت: إن أردت إلا مشافهته، وقد ذهب الناس وهي لا تفارق الباب. Mungkin pelayanne atau penunggu balene, maka ngelaporlah ie leq epen bale si ngerep niki. Araq dengan nine, melene bedait kance pelungguh, melene beketoan nunas penjelasan. Laguq ie bebadaq bahwa harus ne bedait langsung kance pelungguh, ne sampeang masalahne leq pelungguh. Sementara dengan-dengan wah bue uleq wah. Ate ngesaq-esaqne ngulu leq julun lawang, ndeqne mele nyedi. Ini laporan. Maka, apa angkat epen bale jemaah nirahmati Allah? I'dzanu laha. Muna ngeno suruq ie tame. Mbeng ie izin tame bedait kance tiang. Fadakhalat alaihi, maka dengan nine niki tame bedait kance dengan niki langsung. Faqalat, "Inni ji'tuka astaftika fi amrin." Tiang nunas penjelasan, araq masalah tiang. Maka dengan niki berkata, "Wa ma huwa?" Apa masalah de? Maka perempuan ini mengatakan, "Inni ista'artu min jaratin li halyan, fakuntu albasuhu wa u'iruhu zamanan, thumma innahum arsalu ilayya fihi, afa uaddihi ilaihim?" Nah, paketoanan dengan nine niki apa jemaah nirahmati Allah? Ie beketoan. Wah tiang nyinggaq perhiasan leq deket bale, leq tetangge. Kemudian perhiasan niki tetep kadun tiang, suwe tiang kadu ie. Sang taonan gini, atau apa, bulanan, pokokne suwe ne kadu perhiasan niki. Nah, setelah ne suwe ngadu perhiasan niki, engkat dengan nine niki, maka tiba-tiba araq utusan lengan epen perhiasan niki, ngendeng tulak perhiasan si singgaq tiang. Ke ngumbe nengke. Sementara perhiasan ini laeq tiang wah ngadu ie. Tiang tulakang atau ndeq? Ini ketoanan dengan nine niki. Paham pelungguh? Nah, apa jawabannya? Jelas, na'am. Ya, nggih, harus de tulakang. Dengan nine niki malik muni, "Innahu qad makatha indi zamanan." Laguq pe laeq tiang wah ngadune perhiasan ni. Laeq tiang wah nyinggaq ie. Masa tiang gen tulakang? Apa jawaban dengan niki? "Dzalika ahaqqu li raddiki iyyahu ilaihim hina a'arukihi zamanan." Yo, si anan dengan nyinggaq, ngumbe-ngumbe suwene nyinggaq, harusne tulakang. Dengan si mesinggain, ie si berhak, timan ne taonan, si aran dengan nyinggaq be harusne tulakang. Ben harus de tulakang, harus de rede tulakang perhiasan dengan, karena ide nyinggaq aran ini. Ini kata orang ini. Faqalat, "Ay yarhamukallah. Afata'safu ala ma a'arakallah thumma akhadhahu minka wa huwa ahaqqu bihi minka?" Kemudian dengan nine niki ternyata araq maksudne beketoan, maka dia berkata, "Mudah-mudahan Allah memberikan kasih sayangne leq pelungguh. Kumbeqne engkoq de sedih, engkoq de berat ngelepas ape siq pesinggahinne de siq Allah. Sesungguhne seninaq de ini Allah ipe. Ie menyinggahin ide, ide nyinggaq leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah ndeq de rido ketika Allah mbait ape siq epeangne?" Ini kata perempuan ini, ne mele nasehatin dengan ini. Rido ape siq baitne siq Allah, karena ie ipe Allah Subhanahu wa Ta'ala. فأبصر ما كان فيه ونفعه الله بقولها. Maka dengan niki siq semula sedih luar biasa, ngerep ndeqne mele sugul, akhirne meleng, artine sadar ie. Maka mauq ie manfaat lengan nasehat dengan nine niki. Dengan nine nasehatin dengan alim, jemaah nirahmati Allah. Yang jadi pelajaran, jemaah nirahmati Allah, faedah di sini, nasehat dengan nine niki luar biasa. Jadi umpamayangne diriqte, kemudian hartante, seninaqte, semamaqte, anakte, papunte, sai epe? Allah. Ie menyinggahin ite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari sangunte leq dunie. Mune bait siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ape siq embeng ne ite nyinggaq, bewajib tereda. Ndeq tekanggo sili, ndeq tekanggo gedep, ndeq tekanggo protes. Karena Allah epe. Pada angkun pelungguh ngendeng ape siq pesinggahin pelungguh leq dengan lain. Hak pelungguh ndeq kanggo sili, apalagi neng lapor leq polisi, ndeq kanggo. Jemaah nirahmati Allah, kisah niki, kisah dengan Muhammad ibn Ka'ab Al-Qurazi niki sebagai nasehat tipaq Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar As-Siddiq niki teisyaratang isiq hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis terkenal riwayat Imam Muslim. Dengan Ummu Salamah radhiyallahu ta'ala anha, ia bercerita, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, tiang wah denger Nabinte sallallahu alaihi wasallam bersabda, ما من مسلم تصيبه مصيبة فيقول ما أمره الله، إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها، إلا أخلف الله له خيرا منها. Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ngibur ite. Ite siq jari manusie ndeq terlepas dengan musibah. Nengke tebaca penjelasan ape siq aran musibah, jemaah nirahmati Allah. Insyaallah. Nabinte sallallahu alaihi wasallam bersabda, sai-sai dengan Islam mauq musibah. Kemudian ketika ne mauq musibah, ie baca ape siq perintahne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape perintah Allah tebaca ketika temauq musibah? Berdoa siq terkenal. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. Mudaq gati doa niki. Luar biasa maknane. Nengke tejelasang insyaallah. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ite ini sai epe? Allah. Mun Allah epente, berarti tegen tulak tipaq epente. Ngeno. Pasti tegen tulak tipaq epente. Maka tengendeng leq Allah, "Ya Allah, embeng kaji pahala lengan musibah kaji niki. Dait embeng kaji ganti, genti, penggenti selebih bagus lengan musibah siq dait kaji niki." Ino pengendeng te leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tengendeng pahala, kemudian ngendeng genti, pengganti, jemaah nirahmati Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sai-sai membaca doa niki ketika ne mauq musibah, maka pasti ne gen mauq pengganti lengan Allah Ta'ala siq lebih bagus, leq dunia atau akhirat. Nah, Kemudian Ummu Salamah radhiyallahu taala anha, ia nyampeang pengalaman pribadine berkaitan dengan doa niki. Meniki luar biasa. Doa niki sabdayang siq Nabi ente sallallahu alaihi wasallam. Kemudian praktekangne langsung siq sahabat. Kemudian daitne apa siq janjine siq Nabi ente sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Ummu Salamah? "Falamma mata Abu Salamah, qultu, ayyul muslimina khairun min Abi Salamah? Awwalu baitin hajara ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Ummu Salamah becerita, semamaq tiang Abu Salamah ninggal dunia. Maka tiang pun berkata, ini engkat Ummu Salamah becerita, nyeritayang diriqne. Sai kira-kira dengan mame si lebih bagus lengan Abu Salamah? Subhanallah. Nah, ibu-ibu jemaah nirahmati Allah, ya dengan nine si tetu-tetu bakti leq semame. Ndeqne maraq sebagian dengan nine mangkin selalu membandingang semame kance dengan mame lain. Coba de perikiq juluq bulun de maraq fulan, de periris sisiran de, de gagahan kedeq ke maraq fulan. Bandingangne ite terus, subhanallah. Ini Ummu Salamah, padahal ketika ino Abu Bakar radhiyallahu taala anhu araq. Umar radhiyallahu taala anhu iti masih idup. Utsman, Ali radhiyallahu taala anhu masih idup. Sai endah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndaraq membandingin bagus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq ketika ne meninggal dunia semame, apa engkat Ummu Salamah? Sai kira-kira dengan mame lebih bagus lengan semamaqku si wah ninggal dunia? Ya, luar biasa. Ini berarti sahabat-sahabat dulu terdidik untuk hormat bakti leq semame, jemaah nirahmati Allah. Sampai ninggal dunia. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga seperti itu. Jemaah dirahmati Allah, bapak-bapak dirahmati Allah. Luar biasa cinta Nabi ente sallallahu alaihi wasallam kepada Khadijah. Sampai-sampai ketika meninggal Khadijah, tetap ne tunaiang hak Khadijah. Mun ne nyembelih bembeq, Nabi ente sallallahu alaihi wasallam selalu, ndeqne lupaq Nabi ente, embeng sahabat Khadijah. Semasa idup ne laeq, nih, embeng ye. Luar biasa. Jemaah nirahmati Allah. Ampoq pire seninaq Nabi ente, jemaah nirahmati Allah? Tiang? Lueq ngendi? Subhanallah. Laguq timan mengeno, ndeqne lupaq leq seninaqne si lain, jemaah nirahmati Allah. Ini timbal balik. Ya, cara ente jemaah nirahmati Allah. Mudah-mudahan nembeng tetaufik siq Allah Subhanahu wa taala. Taib. Apa engkat Ummu Salamah? Kira-kira araq ke dengan mame lebih bagus lengan semamaq tiang Abu Salamah? Ya, pertama kali hijrah laeq bilin balene, bilin gubukne tibaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jelas. Abu Salamah radhiyallahu taala anhu ketika ino ya awal-awal hijrah tibaq Madinah. Jauqne sinine, jauqne anakne. Tiba-tiba datang keluargane, datang keluarga senine, nyegat dia. Keluarga senine, baitne senine. Keluargane ye Abu Salamah, baitne anakne. Apa engkat keluarga senine? Ente-ente bi lalo, bilin seninaq meq, kami epe, keluargan kami ne. Terus keluargane ye, ente-ente lalo, bilin anak meq, kami epe ne. Akhirne, ndeqne ragu-ragu, radhiyallahu taala anhu, bilin senine, bilin anakne, bilin balene, bilin gubukne, hijrah tibaq Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Cocok Ummu Salamah begitu menghormati semame. Karena seperti ini mentalnya dalam berjihad, jemaah nirahmati Allah. Nah, kemudian apa kisah Ummu Salamah? "Tsumma inni qultuha fa ahlafa Allahu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Maka meskipun tiang mikir, kelihatannya rua-ruanya ndaraq dengan mame lebih bagus lengan semamaqku. Ini engkat Ummu Salamah. Laguq ke, selama Nabi sallallahu alaihi wasallam ngajar ite bete baca be ya. Akhirnya bacanya doa niki. "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairam minha." Maka tak lama kemudian Allah ngembeng tiang pengganti selebih bagus, yaitu sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Ummu Salamah, "Arsala ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hatib bin Abi Balta'ah yakhtubuni lahu." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngutus Hatib ibn Abi Balta'ah radhiyallahu ta'ala anhu, sopoq sahabat. Ia ngutus sahabat Hatib ibn Abi Balta'ah ngelamar tiang. Subhanallah. Rasulullah datang. Utusan Rasulullah datang ngelamar Ummu Salamah. Laguq ternyata Ummu Salamah niki ndeqne langsung-langsungan. Apa angkat nabi jawab? "Inna li bintan wa ana ghayurun." Wahai Rasulullah, tiang ini bede anak nine. Dalam riwayat yang lain, dia berkata bahwa tiang niki bede lueq anak tiang, anak tiang lueq. Ini alasan. Kemudian, "Wa ana ghayurun." Nah, ibu-ibu, apa angkat Ummu Salamah ketika telamar siq Nabi ente sallallahu alaihi wasallam? Tiang ini girang tiang cemburu. Nah, ya, berarti ya, siq aran cemburu niki manusiawi, jamaah dirahmati Allah. Bandeq tebau balaq dengan cemburu, ya mula sifat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus ne bede. Laguq ngumbe siq tengatur ya, tinggi malik. Nah, ini jawaban Ummu Salamah tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia bede anak, dalam riwayat yang lain, lueq anakne. Kemudian ia pencemburu, girang cemburu. Kemudian disebutkan dalam riwayat yang lain, ndaraq waline, mesaq-mesaqne leq Madinah. Maka apa jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Amma ibnatuha fanad'u Allah an yughniyaha anha." Adapun anakde, tiang doayang ke, tiang ngendeng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ateqne mandiri kanak ini. Wah-wahne bergantung leq ide. Doayangne siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, ateqne cukup. "Wa ad'u Allah an yadhhaba bil ghairah." Adapun cemburunde, baku ngendeng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ateqne ilangang cemburunde siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Noh, berarti araq doante ateqne ilang cemburu seninaqte. Ya, engkat Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa yang ngendeng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ateqne jera cemburu Ummu Salamah. Kemudian jawabannya tentang wali-walinya itu disebutkan dalam riwayat yang lain. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Masalah wali je, insya Allah ndaraq gen nentang keluargande siq leq Mekah atau siq wah ninggal, ba ndaraq gen nentang." Ya, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang melamar, gitu. Maka menikahlah dia. Ini luar biasa, jemaah dirahmati Allah. Ini bukti lengan generasi yang terbaik. Bahwasanya ketika membaca doa ini langsung embengne pengganti siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nengka jemaah dirahmati Allah, ta lanjutang masalah tafsir innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebelumnya, apa aran musibah? Artinya jemaah dirahmati Allah, piran tebaca doa niki, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairam minha. Piran tebaca ya, musibah siq mbe no engkoq tebaca ya? Apakah saq pas ninggal keluargante ke atau ngumbe? Nah, di sini ada riwayat jemaah dirahmati Allah tentang tafsir musibah dari sahabat Umar bin Khattab, kemudian juga diriwayatkan dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhum. Ibnu Abi Syaibah ngeriwayatang dalam Al-Musannaf dari jalur Sa'id ibn Musayyib, dia berkata, "Inqata'a qibala na'li Umara." Sopoq jelo talin sandal Umar radhiyallahu ta'ala anhu petuq, tali sandalne. Faqala, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Maka Umar langsung bebaca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Faqalu, Maka dengan-dengan si lekaq kance Umar, sin denger ucapan Umar niki, langsung bengaq. "Ya Amirul Mukminin, afi qibali na'lika?" Yo, Amirul Mukminin. Wahai Umar, masa gara-gara sandal petu tengucap istirja, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un"? Maka Umar menjawab, "Na'am." Ya nggih. "Kullu syai'in asabal mu'mina yakrahuhu fahuwa musibah." Selapuq pepe siq ngenain ite, ndeq tedemen, ndeq teharepang ye perkara niki, maka ini aranne musibah. Ben Nabi sallallahu alaihi wasallam nyebut musibah niki banyak, lengan si paling ringan sampai si paling berat. Lelah te si bogoyan, ndaq lelah bogoyan, lelah te si mikir, ya musibah masih aran. Susah te mikirang jelo si jemaq, musibah aran. Susah te mikirang si wah liwat, musibah aran. Ase ite nggitaq diriq te, nggitaq anak te, musibah aran. Sampai duri si nusuk ite, musibah. Maka niki Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, ya ngajar ite, yang penting ndeq teharepang sopoq perkara ngenain ite, be ye wah aran musibah. Maka disyariatkan kita mengucapkan, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Apa makna kalimat niki, jemaah dirahmati Allah? Taq ulangin makna kalimat niki. Al-Qurtubi rahimahullahu taala berkata ketika menafsirkan firman Allah dalam surah Al-Baqarah, si terkenal, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Allah muji dengan-dengan si mauq musibah, kemudian ia membaca, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Al-Qurtubi rahimahullahu taala berkata, Abu Abdullah, "Ja'alallahu ta'ala hadhil kalimati malja'an lidzawil masaibi wa ismatan lil mumtahanin lima jama'at minal ma'ani al mubarakah." Allah Subhanahu wa taala minaq kalimat niki, kalimat istirja, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Pinaqne siq Allah Subhanahu wa taala kalimat niki jari pegangante ketika te mauq musibah. Ya tejauq kalimat niki. Ya engkoq te, apa aranne, bersandar. Ya ning tetulak kalimat niki, jemaah dirahmati Allah, sebelum te berari tipaq semeton jarinte, sebelum te berari tipaq dokter, sebelum te tipaq lain-lainne, ya tipaq tetulak kalimat niki, jemaah dirahmati Allah, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Pegangan dengan si mauq musibah, pegangan dengan si teuji siq Allah Subhanahu wa taala adalah kalimat, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kumbeqne? Al-Qurtubi mengatakan, karena kandungan kalimat niki luar biasa. Beliau mengatakan, "Fa inna qawlahu inna lillah tauhidun wa iqrarun bil ubudiyah wal mulki." Karena ucapan te inna lillah ini adalah kandunganne apa? Ite berikrar tipaq Allah Subhanahu wa taala bahwa saq-saq ye tesembah. Mesaq-mesaq Allah aning te beribadah, niat te beribadah. Kemudian ite niki sai pe? Allah Subhanahu wa taala. Ya makna inna lillah. Berarti apa artinya inna lillah niki, jemaah dirahmati Allah? Tiang niki hamba Allah. Tiang niki milik Allah. Maka wajib tiang beribadah hanya tipaq Allah Subhanahu wa taala. Apa jua amal saleh tiang gawe, tiang niatang lillahi taala, karena tiang niki panjak Allah, hamba Allah. Tiang niki milik Allah. Maka harus tiang mengabdi kepada Allah. Ini dia makna inna lillah, jemaah rahmatullah. Tauhid. Berarti mun araq dengan muni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yang di mana maknanya sama dengan dia mengatakan, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Laguq masih ie ngendeng tipaq selain Allah. Ngendeng tipaq Allah laguq melalui perantara. Ketikene solat, niatne ateq tepuji. Besedekah, pamer. Maka batal ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Berarti ndeqne paham. Ingat jemaah yang dirahmati Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Jin, "Wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada." Masjid-masjid itu adalah milik Allah. Allah epe masjid, maka ndaq keduang masjid niki berdoa tipaq selain Allah. Nah, kita sering ngaji bahwasanya masjid maknanya telu. Pertama, bumi niki, engkoq tengulu niki, ie aran masjid. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis muttafaqun alaih, "Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." Wa tuhura. Allah Subhanahu wa taala minaq bumi niki bagin tiang bareng bagin umat beliau sallallahu alaihi wasallam jari masjid, mbe-mbe engkoq tesolat bau soq ndaq leq kubur bareng WC. Kemudian kedua, makna adalah ya engkoq te ngaji niki. Rumah Allah, ie aran masjid. Makna si ketelu, ya maksud te leq dalam kajian niki, yaitu anggota sujud te. Apa anggota sujud te, jemaah dirahmati Allah? Muka. Ini, apa ini aranna? Apa bahasan te? Semangat te, terus idung te, kemudian uman te, ketut te bareng gerigi naen te. Ie aran masjid engkat sebagian ulama te. Sebagaimana disebut oleh Al-Qurtubi rahimahullah dari Sa'id ibn Musayyib dan Talaq ibn Habib rahimahumullah, mereka berkata, "Hadhil a'dha an'amallahu biha 'alaika, fala tasjud li ghairihi biha, fatajhad ni'matallah." Semangat, idung, uma, ketut, bareng gerigi nae, sai ngembeng ite? Allah. Yang ngembeng ite nyinggaq, apa yang nyadeq ite jamaq-jamaq, ite ipe? Mara bahasa si beruq, yang ngembeng ite nyinggaq. Buktine apa? Suruqne te siq Allah, perentahne te siq Allah, kaduang ine, anggota sujud ine, bedoa tipaq Allah, ndaq bedoa tipaq si lain. Berarti yang ngembeng ite nyinggaq. Sehingga jemaah dirahmati Allah, ulama te muni ndeq tekanggo njual anggota awak te. Kan engke lueq dengan jual ginjalne, apa endah? Si terkenal ino jual ginjal, ndeqne kanggo, engkat ulama te. Karena apa? Karena ndeqne ite ipe. Allah ipe. Ite cuma kanggo ngadu ie. Ino pun terbatas, tekadu ngumbe, tekadu beribadah. Sebagaimana dalam hadis Abdullah ibn Amr ibn As dalam Sunan Tirmidzi, "Innallaha yuhibbu an yura atharu ni'matihi ala abdihi." Allah demen nggitaq apa, nikmatne tekadu beribadah. Dengan si sugi, bene kadu beli kebutuhan, ne kadu besedekah. Dengan si alim, bene amalang ilmune, ne dakwahang ilmune. Demen Allah nggitaq ite, ngaduang apa si embengne leq ite beribadah. Maka Sa'id ibn Musayyib dan Talaq ibn Habib mengatakan, anggota sujud niki Allah lenganne, maka ndaq sekali-kali teingkarin nikmat Allah ini. Ngumbe caran tengingkarin nikmat Allah? Kadun te bedoa tipaq selain Allah. Kemudian Atha berkata rahimahullahu taala, "Masajiduka a'dha'uka." Masjid si maksud dalam ayat niki adalah anggota-anggota awak de, terutama si kadun de sujud. "Allati umirta an tasjuda 'alaiha, la tudhallilha li ghairi khaliqiha." Perintahne de siq Allah, kaduang ye sujud bagi Allah. ndaq de keduang ye sujud leq selain Allah. Anu, sementara ite nengke, bukan rahasia lagi jemaah dirahmati Allah, araq dengan Islam sujud leq kubur, sujud leq makam. Naudzubillah. Sementara Allah ndeqne reda sekali. Tengangkat ume, beteniatang tengendeng leq Allah Subhanahu wa Taala, ndaq tengendeng leq lain. Tenunduq, para ulama, terutama ulama Syafi'iyah, ndeqne nganggoang sekali, pas tebedait kance dengan siq hormatin te tenunduq, apalagi terukuq, ndeq kanggo engkat ulama te. Ya cukup tesalaman, ya wah jari penghormatan, jemaah dirahmati Allah. Adapun dengan toaq te, teiduk umene. Mun cara dengan Arab, dengan si alim, dengan si toaq, apane teiduk, semangat. Jemaah dirahmati Allah, laguq masyayikh-masyayikh te kadang-kadang ndeqne mele teiduk otakne. Karena tawaduknya, jemaah dirahmati Allah. Jadi kesimpulannya, jemaah dirahmati Allah, inna lillah artinya apa? Ite ini panjak Allah, hamba Allah. Ite ini apa? Sai pe? Allah, milik Allah. Maka ndeq tekanggo beribadah kepada selain Allah. Ya arti hamba, jemaah dirahmati Allah. Hamba ini artinya ya beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ndeqne maraq dengan araq sopoq dengan merasa terlalu pinter, jemaah dirahmati Allah. Makanya kita selalu mengatakan, ndeqne cukup tepinter ceket agama. Lueq dengan merasa pinter, bahkan titelne bederet julu mudi, laguq seset. Ndeqne mele jama teperanang Abdullah. Ya, aranne Abdul Aziz. Kusalin aranku. Masa aku ini budak Allah? Aku melengku jari batur Allah. Subhanallah. Pinter laguq belok. Jemaah dirahmati Allah. Ndeqne Neraka. Jemaah dirahmati Allah. Jelas niki nggih? Nah. Kemudian, wa inna ilaihi raji'un. Apa maknanya, jemaah dirahmati Allah? Kata Al-Qurtubi rahimahullah, iqrarun bil halaki ala anfusina. Ite berikrar tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika temuni inna ilaihi raji'un, bahwa ite ini selapuqante gin binasa, gin ninggal dunia, gin mate. Wal ba'tsi min quburina, bahwa sewahan temate te gin teurasang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala laun leq jelo kiamat. Jemaah dirahmati Allah. Tedengar penjelasan Al-Quran, badaq ite proses te jari manusia. Ketika Allah njelasang proses te jari manusia, pelo penjelasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Ciptayang kami manusia lengan saripati tanaq. Maksudnya sai? Bapak kita Nabi Adam, ciptayangnya siq Allah lengan tanaq. Tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Kemudian ite keturunan Nabi Adam niki teciptayang isiq side Allah Subhanahu wa Ta'ala lengan air mani yang diletakkan di rahim yang kuat. Rahim niki kuat, nengkat Allah, penelitian endah muni, luar biasa kuat dan terlindungnya rahim niki. Sangat terlindung. Kemudian Allah berfirman, "Tsumma khalaqnan nutfata alaqatan." Kemudian Kami jadikan air mani niki sebagai darah. "Fa khalaqnal alaqata mudghatan." Kemudian pinaq Kami, engkat Allah Subhanahu wa Ta'ala, segumpal darah niki jadi segumpal daging. "Fa khalaqnal mudghata idhama." Kemudian pinaq Kami daging niki jadi tolang. "Fa kasawnal idhama lahma." Kemudian bungkus Kami daging ini ngadu, apa, tolang niki ngadu daging. Bungkus Kami tolang niki ngadu daging. "Tsumma ansya'nahu khalqan akhar." Kemudian Kami ciptakan dia jadi bentuk yang lain, menjadi manusia itu. "Fatabarakallah ahsanul khaliqin." Maha suci Allah yang sangat bagus penciptaan. Ibu-ibu dengar. Pelo ceritaan Allah tentang proses ciptaan tu jadi manusia. Pertama, air mani. Berubah jadi darah. Kemudian lengan darah berubah jadi apa? Daging. Lengan daging berubah jadi tolang. Kemudian tolang niki tebungkus isiq daging. Kemudian jadi manusia. Pelo ni prosesnya. Sewahan te jadi manusia. Apa mal ceritaan te? Ndeq naraq. Apa engkat Allah? "Tsumma innakum ba'da dzalika lamayyitun." Sewahan dah jadi manusia, mate dah. Kan ndaraq jedana, jemaah rahmati Allah. Langsung Allah muni, sewahan dah jadi manusia, dah gin mate. "Tsumma innakum yaumal qiyamati latub'atsun." Kemudian laun dah jelo kiamat, na gin bangkitang dah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkat jemaah. Jadi peloan angkun te leq dalem tian inan te ketimbang leq dunia ini. Suean ite siq 9 ulan 10 jelo no ketimbang siq 60 taun, 70 taun. Maka jemaah rahmati Allah, ngumbe-ngumbe suen idap te leq dunia ni, te gin tulak dah. Pasti. Jemaah rahmati Allah, te gin tulak tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang ite ketika teingetin tentang masalah ini, apa, berat aten te denger ya. Entah kenapa. Kumbe aja nih jemaah rahmati Allah. Ketika liwat ayat-ayat tentang denger ite Quran. "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Pura-pura ite. Cepet jelap liwat, jelap liwat. Kumbe aja. Perlu teperiksa diri te jemaah rahmati Allah. Bukan ite ndeq te yakin ite mate, yakin ite gin mate. Laguq abot ite nginget mate. Karena ite kangen laloq leq dunia ini jemaah rahmati Allah. Sementara wah taoq te jatah te, maka temanfaatang dunia niki jemaah rahmati Allah. Allah kan nyiptayang dunia ni bagi ite. Maka temanfaatang apa siq bau tebait tekadu ngumbe bepinaq jari bekal te leq akhirat. Nabi sallallahu alaihi wasallam badaq ite ngingetin ite. Hartande siq tetu-tetu mbe jemaah rahmati Allah. Kelambi siq kadun te sampe robek no. Sampe ndeqne bau mekadu malik, ya tetu-tetu hartante. Nasiq siq wah kaken te tame ning tiante, ya hartante. Adapun ali-alinde, ibu-ibu nih, kalongde, antingde, kepengde leq bank, jamde siq bagus. Sai epe no? Ide epe? Ndeq. Ahli waris epe? Maka perlu teinget jemaah rahmati Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kemudian Al-Qurtubi menambahkan, "Anna ruju'al amri kullahu ilaihi kama huwa lahu." Selapuq perkara gin tulak tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena selapuq pepe Allah epe. Ini jemaah rahmati Allah. Maka cocok agamante sebagaimana diajarkan oleh Umar bin Khattab, kemudian Abdullah bin Mas'ud. Cocok agamante ngajar ite, apa-apa mauq te musibah, kodeq, apalagi beleq, teingetang diriqte, apa tebaca? Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ini. Sampai Dila mati, you know. Ada riwayatnya, tapi riwayatnya lemah. Dila no pada perlu temuni dah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kan lain ndeq tebede Dila. No, Dila seterang ni, ndaraq. Dila apa kadun te lain? Dila copok. Anu, Dila apa ya aran jojor ke apa? Ya kadun te. Nengke mau ite nikmat. Bisa jadi suatu saat nagin ilang Dila-Dila ini, listrik-listrik ini. Jemaah rahmati Allah. Maka teinget, selapuq apa siq araq dunia ini, termasuk ite, Allah ipe. Pasti nagin tulak tiba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti nagin bait ya. Jemaah rahmati Allah. Oleh sebab itu, khusus bagi ibu-ibu, Nabi te sallallahu alaihi wasallam kereng ngingetin ibu-ibu muslimat, nah sabar-sabar ngadepin musibah. Terutama ketika araq anakne mate. Ini janjine surga siq Allah Subhanahu wa Ta'ala mun sabar. Karena apa? Karena ya apa siq mbeng nate siq Allah, wajar ne bait siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga salah satu bacaan takziah te apa? Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa likullin ajalun wa likulli syai'in indahu bi ajalin musamma. Bagin Allah apa siq baitne. Bagin Allah endah apa siq mbengne leq ite. Selapuq pepe araq umurne. Jemaah rahmatullah. Selapuq pepe araq umurne. Ndaraq pepe siq abadi leq dunia ini. Jemaah rahmati Allah. Nah, niki dia. Mudah-mudahan jelas jemaah rahmati Allah. Apa siq tesampeang leq jelo niki ngingetang ite masalah kalimat istirja, apa maknane, apa kandunganne, apa kenene, piran tesebut dia. Mudah-mudahan dengan niki kita inget apa posisinte, apa kewajibante, sehingga kena lurus pelekante leq dunia niki, jemaah rahmati Allah. Jazakumullahu khairan. Nah, pira ke sisa waktu? Araq ke kira-kira ketuanan? Mun ndaraq cukup. Nggih. Sila. Bantu dengan zalim. Temantu apa tembantu? Bantu ya. Nah. Bener kanggo be bantu dengan zalim. Apa maksud pelungguh julu? Apa contohnya? Araq maksud pelungguh runi. Apa contohnya? Ya jelas pada hukumnya ite bantu dengan zalim kance dengan siq gawe kezaliman. Pada hukumnya. Sebab kance dengan siq begawean pada. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merentah ite unsur akhaka zaliman au mazluman. Mun araq gitaq de dengan siq tezalimin, tulung ya. Mun araq gitaq de dengan siq zalim, balaq ya gawe kezaliman. Ya, perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndaq ke bantu ya, ndaq ke tulung ya. Mun tetulung ya, pada dosante. Wallahu taala a'lam. Nggih. Ya. Masalah pelangar. Bendaq de belangar. De keto-keto takziah. Hibur ya, innalillahi wa inna rajiun. Kemudian, apa namanya, de suruh sabar. Anu. Langsung mengucapkan itu, kemudian de ulai. Sampai-sampai ulama kita di kalangan ulama Syafi'iyah, dinukil oleh An-Nawawi rahimahullah dalam Majmu' Syarah Muhadzab. Ya muni, ndeqne mesti jelo kematian no tedateng. Ini kata beliau rahimahullah, menukil dari para ulama Syafi'iyah. Justru para ulama Syafi'iyah mengatakan piran de bedait ino kok de hibur ya. Ndaq de dateng. Karena mun de dateng ino justru ngingetang araq tamu inaq, inget semamaq si mati. Nak takziah ruan dengan ini. Bareh mun de bedait leq langan, ya engko ucapang hibur ya. De bedait leq peken. Ini kata mereka, tapi ini kondisional, jemaah dirahmati Allah. Mun tegitaq perlu tetangketin, dateng tiba bale ni, tangketin ni, hibur ya, ateq ne sedih. Adapun masalah pelangar, piran de dateng belangar, artinya belangar niki jauq beras, jauq kepeng, jemaah nawah jera begawe mati ya dateng. Pasti lueq otang ne. Ya engko datengin ya. Karena ketika itu ne butuh. Butuh bantuan. Ya datengin ya, mbeng ya kepeng, ne kadu bayar otang. Masa akan wah mauq musibah, malik nekang otang. Ini, ya. Nah, jual bangket. Innalillahi wa inna raji'un. Ini dia. Wallahu taala a'lam. Cukup nggih. Jazakumullah khairan, sudah lewat jam 9 niki, jemaah dirahmati Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.